чӀогӀа хӀокху тӀаьхьарчу заман чохь сагатдо сан оцу хьоло. Ӏилманча цхьа хӀуманна цхьа бухе кхиа гӀерташ, цхьана хӀуманна бахьана лохуш, иштта ца хилча цунах Ӏилманча ца хуьлу. ТӀаккха вай, аса дукха дийца а дийцина, наха дийца а дуьйцу, иштта а ду иза. Вай республикехь, вайн лулахой хьаьжча дуккха аьттонаш хилира и мотт кхиорехь, и мотт Ӏалашбарехь. ХӀунда вай республикехь дукхахберш нохчий бара, тӀаккха нохчийн мотт, оьрсийн маттаций цхьаьна пачхьалкхан мотт аьлла дӀакхайкхийна а дара, тӀаккха нохчийн меттан де а дара. И нохчийн мотт ахь бийца мел буьйцу, и талла мел толлу, пачхьалкхо, куьйгаллехь болчара хьуна баркалла а волуш, и талла, и Ӏалашбе бохуш волу. ТӀаьхьарчу 15 шарахь эр ду-кх вай, 20 шарахь хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха со цецволуш, вайн нисделларг хӀун ду, таханлерчу дийнахь оццул беш болх болчунехь, нохчийн мотт, суна хьан хетарехь, цуьнан дуьстина дац ас кхечу къаьмнийн меттанашций, вайн мотт сиха бовш санна хетаделла суна. ХӀинца оцу ГӀебартойн, Балкарин цигахь сих-сиха хуьлу сан, цигахь дерг хьал муха ду, хӀинца Осетехь дерг, Дагестанехь дерг, вайн лулахойн хьал, цара вовшашца буьйцуш берг цӀена гӀазкхи, оьрсийн мотт бу. ТӀаккха цара оьрсийн мотт вовшашка буьйцу, и цара оьрсийн мотт вовшашка, оьрсийн мотт лелабаро церан шайн мотт Ӏалашбеш санна хета суна. Вай ши мотт бийца йиш йолуш ду, и ши мотт бийца йиш хиларо вай эбина мотт бийцаш тӀедаьхна. Ас буьйцург, я нохчийн мотт боцуш, я оьрсийн мотт боцуш, шортта оьрсийн дешнаш юкъа а далош буьйцуш болу нохчийн мотт буй, нохчийн мотт-м бац и, эбина мотт бу и. Цкъа делахь, и терахь дешнаш вайн юкъара дӀадийний. Со и талла гӀерта вай хӀокху тӀе 15-ра шарахь хилларг хӀун ду те аьлла. Со и талла хӀунда гӀерта, цхьана йоккха конференцехь масийттаза элира цо, вайн меттан говзанча уггар, соьга хаьттича, уггар диканиг Халидов Муса ву, цо, хӀан-хӀа, оцу ЮНЕСКОс нийса ца аьлла и, вай мотт дӀабоху новкъа баьлла бу аьлла, и аьлла меттигаш яра, тӀаккха суна бала кхаьчча-кх цунах, хӀун ду те хуьлуш дерг аьлла. Нагахь санна, суна хетарг, догӀна ас бохург, вай оцу тӀехь цхьа куьйгаллера дуьйна охьахезаш дика хир ду иза, и вай ваьш барт бина, къаьсттина телевиденехь, радиохь, я оьрсийн мотт буьйцур бу вай, я нохчийн мотт буьйцур бу вай. Хьайн нохчийн мотт бийца ца хаахь, оьрсийн мотт бийца ала деза. ХӀунда оцу телевизоре ладоьгӀуш дукха нах бу. ТӀаккха оцу телевизор чу хьабуьйцуш берг эбина мотт хилчи, оцу ладоьгӀуш долу кегийрашна а, берашна а эбина мотт Ӏема. Цо чӀогӀа зулам ду вайна деш. Вайна паргӀато елла, оцу паргӀатонах вай мотт кхиор бу аьлла, хаза кхеттийтина, вайга а ца хоьттуш, объективный процесс олу цунах гӀазкхи, хӀинца гӀазкхи ца аьлча, сан а цунна догӀма дац, оцара и мотт бовчу агӀор дӀахьош бу. Оцу мотт кхиорехь, мотт Ӏалашбарехь дуккха а агӀонаш ю. Цуьнан цхьа агӀо хӀокху къомо шайн тӀекхуьуш долчу тӀаьхьенна дӀа а луш, и мотт Ӏалашбар ду. Иза къоман шена бен далур долуш хӀума дац. Оцу тӀехь хӀинца до аттестацеш ю вайн оцу министерствехь, дешара, Ӏилмана министерствехь директорш еш аттестаташ ю. Хьаста хаьттина суна, оцу Теркйистера вара и директор, муха ду шу хьал, хьалхара классехь берашна хьехар, нохчийн мотт Ӏамабар аьлча, цо шайн хьалхе и бераш ишколе баьхкинчу хенахь, царна оьрсийн мотт ца хууш хуьлуш халонаш яра шайна. Тахана царна нохчийн мотт ца хууш халонаш ю шайна. Таханлерчу дийнахь оцу берийн бешмашкарий, цӀерий хьабогӀуш болу кегийраш нохчийн мотт ца хууш бу. Нохчийн мотт царна Ӏамош бац, царна планшет ю, царна телевизор ю, царна видик ю, цаьрга дас-нанас дӀабуьйцуш берг массара а ца боху ас, царна къинтӀера валар доьху ас, и шайн цӀена нохчийн мотт лелочарна. Оцу балхо Ӏаламат чӀогӀа, соьга хаьттича, вай орца даккха дезачу хьолтӀа даьхна вай гӀуллакх. Тахана вай массо а дика ду бахарх, вайна кхана Ӏуьйре вара хӀирий санна, хӀинца хӀирий муха хьал ду, ден-нанна хӀирий мотт ца хаьа, берашна хьалхара классехь хӀирий маттахь Ӏамо болабелла уьш. Оцу хьола тӀе а кхаьчча, мотт бовчу хьола тӀе а кхаьчча, хӀинца самабевлла хьийзаш бу уьш, цара хьалхара классаш шайн шина диалектехь хьоьхуш ду царна, царна кхин дуккха тӀелаьцна хӀуманаш ду оцу тӀехь. И цхьа агӀо ю, оцу агӀоно сагатдо, бакъдерг аьлча. Коьртаниг пачхьалкхо, законаша вайна елла бакъонаш ю, вай и бакъонаш лелош дац. ШолгӀа агӀо хӀун ю? ШолгӀа агӀо муьлхха мотт иза буьйцуш хилчи, бытовой уровень олу цунах, оцу тӀегӀи тӀехь буьсу и, кхиар ца хуьлу цунна. И мотт кхио эццахь Ӏилманчаш беза, и мотт талла беза, цуьнан башхаллаш талла еза, оцу меттийн, кхечу меттанашца йолу зӀенаш талла еза, тӀаккха словараш кхолла еза, коьртаниг дӀо тахана вайн телефонаш чохь, компьютер чохь болх беш бу кегийраш тӀекхуьуш долу чкъор. ТӀаккха оцу телефон чохь, компьютер чохь ингалс мотт, оьрсийн мотт, татарийн мотт, башкирийн мотт, хӀинца якуташ шайн мотт биллина оцу чу. И меттанаш бу, дуккха меттанаш бу, нохчийн мотт бац оцу телевизор, оцу телефон тӀехь бац, компьютер чохь бац. Хьо язъян волуьйту цо хьуна новкъарлонаш йо, оцу телефоно нохчийн мотт хьо язъян а ца вуьту. Цундела хӀинца пхи-ялх шо ду хӀокху Ӏилман академехь и прикладная семиотика олуш, и мотт компьютер чу билла гӀерташ ду тхо. Оцу тӀехь математикаш бу программаш хӀиттош. БархӀ программа Москвахь тӀе а лаьцна, керла программаш ю аьлла, зарегистрирована олу цунах. Кхечахьа хилча, авторский свидетельство эр дара цунна, цхьа прибор хӀума хилча, хӀокхахь регистрировать ю керла программаш. Оцу чохь болх беш филологаш бу, меттаговзанчаш бу, оцу цара цхьаьний ца бича балур болуш болх бац и. ХӀинца цуьнан, оха масийттаза ала аьлла, 3 миллион герга склонение, спряжение лоруш нохчийн дешнаш чу диллина компьютер чу. ХӀинца тхо и талла доладелча тхайн компьютер тӀехь коьрта проблемаш муьлханаш хӀиттина. Цкъа делахь оцу компьютеро хӀорш шу гӀа, вайн хӀинца араяьлла йолу, вайн писателаш язйина йолу произведенеш оцу чу ехкичи, гӀалаташ гойту цара. ХӀорш хӀунда гойту те аьлча, тхан бехкан дерш ду оцу юкъахь. Но коьртаниг хӀун ду? Мациевн словарь араяьллачул тӀаьхьа 60 шо герга хан яьлла, и мотт хийцабелла. ТӀаккха оха чу йиллинарг Мациевский словарь ю, таханлерниг хийцина хилча, оцу компьютеро и гӀалат долуш санна гойту. Иза дӀанисна Ӏаламат боккха болх бу бан безаш берг. Цкъа делахь, словарь ю керла хӀотто езаш, и Мациевниг санна йолу словарь, академический словарь эр цунах. Оцу тӀехь болх беш Вагапов Ӏаьрби ву, 25 000, 20 000 дара Мациевн тӀехь, 25 000 дош ду бахара цо, тӀаккха оха араяьхна дуккха и словарьш ю, физикин, математикин, географин, общественно-политический и терминаш нохчийн матте йоккхуш. Оцу юкъахь къаьсташ, соьга хаьттича, Ӏаламат мехала анатомический атлас ду, медицинский факультетехь студенташ Ӏамош йолу, анатоми Ӏамош лелош долу атлас Бирсанов Руслана нохчийн матте даьккхина, 1000, 6000 термин ю оцу тӀехь. Иза 20 шарахь бина цо и болх хӀокху республикехь, и ца кхочуш меттиг ца йисина цо, баккхий нахе хоьттуш, 90-гӀа шарахь дуьйна схьа волавелла болх бина, академис араяьккхина и ю. Бакъдерг ала деза, халахеташ делахь, вайн медицинский факультетехь и лелош ма яц. ТӀаккха хьуна хаийта боху аса цецверг, ХӀун тхан академехь араяьлла книжканаш юхкуш яц, оха юхкуш яц. ХӀун хуьлу те хьуна аьлла, сайн даим и цхьа хӀума талла марзвелла волу, цхьа пхи-ялх шо хьалха медицинский факультете охьайиллинера ас, книжка юхку аса аьлла. Шина баттахь кхо книжка эцнера цигахь. А цига хьан вогӀуш верг 200 герга студент ду-кх. ХӀинца медицинский факультете вогӀуш волчу студентана, цига хьехархошна цхьа жимма бала хила ца беза, хьажа бахала, ерриг дегӀан меженаш нохчийн маттахь, нерваш, мышцаш, даьӀахкаш нохчийн маттахь муха ю те уьш аьлла. Иза вайн таханлера хӀоьттина хьал ду.